Mejuah-juah bapa nande turang teman senina, i ja pe kita ringan i bas kesempaten enda, maka berngi enda, ope sibenaken podcast si ilakoken tep-tep wari Senen i bas tengah-tengah gerejanta GBKP, ras kita lebe guna bengket ku bas paksa megiken Kata Dibata si jadi palas kari kerina i bas percakapenta berngi si sendah, khusus kerna temata pe si erkawiten ras persembahan kerja rani si ilakoken bulan Juli i bas tengah-tengah gerejanta GBKP. Sope sibegiken Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto. Kataken kami bujur man bandu Bapa i bas keleng ate ras perbahanenndu, banci kami ka jumpa i bas berngi enda arah acara podcast si ilakoken gerejandu GBKP, bagi semalna si ilakoken wari Senen berngi jam 8, janah jumpa ka kami berngi enda ras kerina perpulungenndu, guna banci kari i bas paksana ercakap-cakap kerna persembahan kerja rani, si salah sada jadi agenda gerejandu tep-tep tahun, si ilakoken kami i bas bulan Juli tep-tep tahunna. Ope benaken kami si kerina palasi kami perjumpan kami, alu ras-ras kami megiken katandu, janah Kam pe pankenca katandu e ku bas pusuh kami, Bapa, ngerana dage Kam kerina kami pe anakndu, sikap ndengkehken katandu. I bas Kristus Jesus, Tuhan Juru Selamat kami, ertoto kami man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata ogeken kami i bas Masmur 4 ayat 6 seh ayat 9, bagenda Kata Dibata. Persembahkenlah persembahen si patut man Tuhan, dingen ernalemlah man baNa. Nterem kalak ertoto bagenda nina, "O Tuhan, bereken man kami tole pasu-pasu, perdiateken min kami alu kiniulinndu. Tapi keriahen si enggo berekenndu bangku, lebihen asangken keriahen kalak si melala erta-ertana. Adi medem aku, ntabeh pertunduhku. O Tuhan, Kam saja ngenca si mereken ketenengen si tuhu-tuhu bangku." Kekelengen ni Tuhan, menarik kal Kata Dibata i bas Masmur 4 enda, e me salah sada si mereken man banta perspektif ntah pe pengidah si tuhu-tuhu erbage-bage si erbahanca kita ngasup ngidahsa cara Tuhan memelihara kita. Pemena ndai, maka siidah isingetkenna soal ersembah man Tuhan, e me alu mpersembahken persembahen. Ersembah e lebe jadi sada respon man manusia. Adi kita ersembah man Tuhan, enda labo kita ngelebei Dibata, tapi Dibata ngeleben enggo erbage-bage erbahan si mehuli man banta, maka beluh kal kita ersembah man baNa. Jadi tupung kita ersembah man baNa, enda jawapen ntah pe responta selaku kalak si enggo ikelengina leben. Janah salah sada wujud bentuk si nyata kita ersembah e me alu mpersembahken si mehuli man Dibata. Engkai maka penting kal persembahen i bas tengah-tengah kegeluhen kalak si tek iajarken Dibata man banta? Erkiteken kata-kata la iterusken alu perbahanen si konkret, maka kata-kata e banci terjeng basa-basi, lip service, ya. Ntah pe terjeng cakap-cakap saja, tapi la lit buktina. E maka wujud persembahen si ibereken kita man Tuhan, si tuhuna e adalah wujud cinta kasih. Kekelengen adi la ibuktiken, e sekedar kata-kata, sekedar teori. Tapi tupung sibereken bentuk si nyata, e berarti lit sesuatu, ada sesuatu yang keluar dari diri kita. Si persembahken kita situhuna sekerjangen si enggo bereken titipken Tuhan man banta, tapi pang kita mpedaratsa si enggo titipken e, ngulihkenca man baNa, itulah bentuk konkret persembahen si ngena ate Dibata. Jadi, ikataken ndai jenda persembahkenlah si patut man Tuhan, e ngatakenca maka ula lupa kerna kiniulin ras kerina perbahanenNa si enggo leben sialoken. Maka kita ngataken bujur man baNa alu bentuk si konkret mereken persembahen. Si peduaken, katakenna bagenda, lit kalak ngertiken pasu-pasu terjeng buena pemere Dibata man bana. Memang e salah sada, labo si lasamken si e. Adi lit rejeki ibereken Tuhan arah pendahinta, em salah sada bentuk pasu-pasu Tuhan man banta. Tapi pemasmur la terjeng idah si e. Adi ndai nina, lit kalak ertoto, "Tuhan, bereken man kami tole pasu-pasu i bas bentuk rejeki." Tapi lit pasu-pasu si deban ka. Kai nina i bas ayat 8? "Tapi keriahen si enggo berekenndu man bangku." Jadi nindu ya, kepeken kekelengen ni Tuhan, kemalemen ateta i bas tengah-tengah geluhta, keriahen i bas kita ndalani wari-warinta, enda pe kepeken sada bentuk pasu-pasu, janah i bas Masmur 4 ayat 8 enda justru mon-mon ergana asangken erta ntah pe bentuk rejeki si ndai. Engkai? Sebab adi terjeng pemere Dibata rejeki saja, lenga ka bo tentu si ngaloken cer meriah ukur. Tapi man pusuh si enggo gejapken keleng ate Tuhan si luar biasa, lit sada keriahen, malah ikatakenna lebihen asangken kalak si melala erta-ertana. Kai ertina e? Maka kemalemen ate si lit bas pusuh, e la tergalari, la tertukur, janah man kalak si tek man Dibata. Maka la terjeng rejeki si iberekenna, tapi pe raduken si e, em kap kemalemen ate i bas pusuh. Erdandanken si e bentuk kemalemen ate, itambahken ayat 9, "Adi medem aku, ntabeh pertunduhku, sebab Kam kap si mereken ketenengen man bangku," nina. Jadi da kam, si perdateken kekelengen ni Tuhan, endam untungna kita ersembah man Dibata, pasu-pasuna pe si gejapken arah rejeki, tambah si e pe malem ka ateta nggeluh, janah bentuk kemalemen ate teneng kita, la lit kebiarenta. Tunduh pe kepeken salah sada bentuk pasu-pasu Tuhan si luar biasa i bas kitab Masmur enda. Maka la terjeng Masmur 4 enda pertunduh e pasu-pasu. Adi si inget Masmur 127 pe, ya. Adi si inget Masmur 127, i je pe ikatakenna salah sada bentuk pasu-pasu Tuhan man banta, e me kap pertunduh. Maka nina i bas ayat si peduaken, "Percuma latih erdahin, lampas medak melawen tunduh, sabap Tuhan mereken rejeki man kalak si kelengina, tupung si kelengina paksana tunduh." Kepeken kekelengen ni Tuhan, kalak si tek e sanga tunduh e pe melala bentuk pasu-pasu si ialokenna. Si enggo erdangkenna ndai jumana pe terus ipasu-pasu Tuhan, janah mulai ia ertunas, erbulung, seh erbunga, erbuah, janah enggo banci iperanina alu proses kegeluhen si idalanina. Janah mulih ia ku rumah, ntabeh pertunduhna. Teneng ia, e pe bentuk pasu-pasu si luar biasa. Alu bage kepeken, i bas berngi si sendah, i bas kita kari ncakapken kerja rani, e salah sada bentuk pasu-pasu Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta, arah rejeki si iberekenNa, tapi arus siidah i je. Maka rejeki e la terjeng bentuk erta, la terjeng bentuk duit, tapi pe keriahen ukur, ketenengen, ras kemalemen ate si lit bas pusuhta, enda pe arus siidah. Maka kalak si erkiniteken man Tuhan, inanamina si e kerina alu perkuah ate Tuhan. E maka mari dage kari, ras-ras kita kari ngikutisa podcast berngi enda, alu banci siidah uga bagesna pengertin kerja rani si ilakoken i tengah-tengah gerejanta si erpalasken Pustaka Si Badia bagi niajarken Dibata man banta kerina. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu si enggo ibegi kami, si mpalasi kami i bas ercakap berngi enda, maka tupung kami ersembah man baNdu, e bentuk respon kami, bentuk jawapen kami nandangi keleng ateNdu si enggo leben aloken kami. Maka la terjeng rejeki si iberekenNdu, tapi tupung kami ngejapken keriahen, kemalemen ate, ketenengen, banci kami tunduh alu La kami mbiar-mbiar, la lit kebiaren bas kegeluhen kami. Enda pe, o Bapa, kepeken bekas pasu-pasuNdu si mbelin man kami. E maka sampati kami kerinana, ngejapken keleng ateNdu, gelah reh beluhna kami mere ku Kam alu ngataken bujur, dingen pusuh si melumbar, erkiteken Kam enggo leben melumbar dingen simpar pasu-pasuNdu man kami kerina. Iterusken kami acara enda kari Bapa, i bas gelar Kristus Jesus kami erpengendes man baNdu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan i ja pe kita ringan. Jumpa ka kita i bas berngi si sendah, e mekap wari Senin tanggal 15 Juni tahun 2026. I bas acara Varia GBKP, e mekap i bas podcast Moderamen GBKP. Kekelengen Tuhan, i bas berngi si sendah, si jadi tema podcasta, e mekap secara khusus kari kita ngerana kerna kerja rani guna mpehaga Tuhan. Janah sue ras i bas khotbah pembuka si ibabai pendetata ndai, maka rikutken agenda gereja GBKP, i bas bulan Juli, minggu si pemena kari bas tahun enda, enda me jadi sada agenda si lit i tengah-tengah gerejanta i bas pelaksanaan kerja rani. E makana, guna tole i bas kita kari membahas kerna kerja rani enda, enggo hadir si jadi narasumberta i bas berngi sendah, e mekap pendetanta, Pendeta Yunus Bangun, selaku Sekretaris Umum Moderamen. Mejuah-juah Pendeta, selamat malam. Ya, mejuah-juah. Sehat, Pendeta? Sehat, amin. Ya, puji Tuhan. Janah bage pe hadir ka raduken ras kita i bas berngi sendah, e mekap pertuanta, Pertua Agustinus Ginting, janah i bas periode enda menjabat sebagai Bendahara Umum Moderamen GBKP. Selamat malam, mejuah-juah, Pertua. Mejuah-juah, Bang, ya. Ya, jadi uga berita kira-kira, Bang? Sehat, ya? Sehat. Puji Tuhan, ya. Puji Tuhan. Janah memang, kekelengen Tuhan bas berngi enda, secara khusus memang, mekap idahndu sendiri, erkawiten kerna temanta kerja rani, enggo ka lit jenda buah-buah hasil panen, bagem kira-kira, si enggo itampilken, bagem kira-kira i bas podcasta berngi sendah. Baik, langsung saja kap kami man bandu pendeta kami, Sekretaris Umum Moderamen, erkawiten kerna temanta i bas berngi enda kerna kerja rani, janah enda enggo merupaken agenda si enggo itetapken i bas gerejanta GBKP i bas bulan Juli, janah ndai pe enggo iturikenndu i bas khotbah pembuka ndai, Pendeta. Jadi kuakap, jenda pe tole kap kami, perlu iturikenndu kerna kerja rani enda, Pendeta, secara teologis si lit i tengah-tengah gerejanta, rikut ras kerna kari relevansina, Pendeta, bas gerejanta GBKP. Ya. Langsung saja persilakan kami man bandu pendeta kami. Bujur, Pendeta. Jadi mejuah-juah man banta kerina perpulungen i tengah-tengah gerejanta GBKP, maka i bas berngi enda jumpa kita mulihi i bas acara podcast kerna kerja rani, janah bagi si ingetken ndai pendetanta, ugaken nge enda pengertin kerja rani si lit i bas Pustaka Si Badia. Tentu banci si idah kerja rani enda alu erbage-bage sisi, ntah pe i bas erbage-bage dampar, tapi berngi enda si idah kerna kerja rani enda, emkap, si pertama lebe, enda perentah Dibata. Ya, adi si perdateken maka i bas Keluaren 23 ayat 16, isuruh Dibata bangsa Israel guna erbahan kerja rani. I bas bahasa Indonesia ikatakenna, "Kau pelihara hari raya menuai," nina. Jadi, kata pelihara e kari banci si ertiken, ya, i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, e lebe si pemena si perlu si idah i bas tengah-tengah gerejanta, maka kerja rani si lakoken kita enda labo jile-jile, labo enda beluh-beluhen manusia erbanca, tapi perlu sieteh uluna e perentah. Adi kataken perentah, enda labo suka atau tidak suka, ertina meriah siakap tah la meriah. Tapi adi kataken perentah, e jadi sada kewajiben kalak si tek. E lebe si pemena kerna kerja rani. Si peduaken i bas sisi teologia, kerja rani nuduhkenca maka Dibata la terjeng janjina si melala, tapi rikutken Bilangen 23 ayat 19, maka Dibata pasti dapati janji. Janah janjina salah sada ngatakenca iberekenna negeri si ndube janjikenna man Abraham. Anem gia ialoken Musa perentah enda i bas perdalanen menuju taneh Kanaan, tapi enggo ikondisiken Dibata bangsa enda bakal ngiani negeri perjanjin e, janah si idah itepati Tuhan e. Si labo mungkin situhuna negeri e banci irebutna. Tapi erkiteken Dibata naruhken bangsa Israel bengket ku negeri Kanaan, negeri perjanjin si igelari rusur sampur dadih ras tengguli. Ya. Si i ja enda maka si idah bentuk Dibata nehken perpadanenna man bangsa Israel. Jadi ndai katakenna peliharalah hari raya menuai nina e, kata pelihara e ngatakenca kai? Arus lit komitmen man bangsa Israel guna ndalanken perentah enda terus-menerus. Lit komitmen i je, ras lit bas ia keriahen, labo terpaksa. Komitmen e ngatakenca uga igejapkenna pasu-pasu Tuhan si enggo lebe nalokenna, ras keriahen e ngatakenca maka kerina si lit bas ia iakuina Dibata nge si merekenca man bana. Si peteluken, maka kerja rani enda bentuk keadilen Dibata. Maka si idah, adi bas perentahna i bas kitab Ulangen, ya, Ulangen 16 ayat 11, maka nina, Ermeriah ukur kam ras kalak pertandang, anak melumang, diberu balu-balu si tading i bas kutandu. Lakokenlah kerja rani e i bas ingan ersembah si sada e," nina. Berarti da kam, pasu-pasu si ibereken Dibata man banta, la terjeng man banta kepeken ngenca. Tupung si ibereken kerja ranita ku Dibata, ulih kerja ranita e lit i je bagin kalak melumang, lit je bagin diberu balu-balu. Adi kita gundari kari konteksna, lit i je bagin Gelora Kasih, lit je bagin Yapos, lit je bagin Alpa Omega. Si i ja e bagin kegeluhen GBKP. La banci lupa kita keadilen Dibata, sadik nina e da kam, e kebenaren. Si la ndalanken kerja rani, la dalankenna kebenaren. Sebab kata sadik, em jenari kata sedekah. Bersedekah ertina gelah ula bas aku mbue, bas kam la lit. Maka bujur aku, si lit bas aku e kubereken. E erti sadik. Jadi sadik e labo maka jago aku, kam la beluh, jagona kuasa kam, lang. Sadik ertina, la ateku si tualen, ula kari aku man besur, kam lenga man. Adi aku nca man, kam la man, aku la bujur. Aku tidak menjalankan kebenaran Tuhan. Ate Dibata gelah lit i je kebenaren si terjadi. E ia kuakap piga-piga hal si perlu siidah i bas kerja rani enda, Pendeta. Baik, bujur, Pendeta. Jadi enggo kap kami tangkas man banta kerina perpulungen bagi si ituriken pendetanta ndai bahwa adi ngerana kita kerja rani enda sada perentah si ndube isehken man bangsa Israel, labo hanya sekedar jile-jilen ndai me bage, Pandita. Janah gerejanta GBKP pe tentu iarapken uga maka kita pe ikut muat bagin i bas nehken kerja rani ndai me bagenda, Pendeta. Jadi artina enda man banta kerina perpulungen, bahwa kerja rani enda artina sada hal si labo hanya terjeng ngukurken kerna dirinta, tapi kita juga berpikir tentang bagaimana berkat yang kita terima juga kita bisa berbagi, me bage, Pendeta, nandangi kalak si, Dibata, iya, em keadilen ras kebujuren si kataken ndai, me bage. Baik, bujur, Pendeta. Janah adi i bas tradisi lebe siidah, Pendeta, rikutken Pustaka Si Badia bagi kata ndai, tentu pedah enda dah kam ndube isehken man bangsa Israel, bangsa pilihen Tuhan. Artina secara praktekna lebe si idalanken bangsa Israel e, rikutken perentah Tuhan e, kira-kira lit nge ituriken bas pustaka me bage, Pendeta? Ue. Coba tah banci kari iturikenndu, uga kin i bas bangsa e ndube bagi kata ndai ncidahken kehamatenna, pengataken bujurna man Tuhan arah kerja rani e, mungkin banci ka turikenndu artina praktis-praktis si ilakoken bangsa Israel ndube, Pendeta. Jadi, cara kalak Israel nehken kerja rani, ikatakenna i bas Keluaran 34 ayat 22, ya, bagenda nina, "Pestakenlah kerja rani, Iya. tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena." Page ningen, langkah-langkah gandum konteksna. Jadi buah si pemena igelari i bas cakap Ibrani bikure kacir nina. Bikure kacir enda ertina kai? E me nuduhken piga-piga hal. Buah si pemena, buah sulung, si pertama lebe yang paling berkualitas, e ertina buah pemena. Si mejilena, adi page ndai si burnisna, adi jambe ndai si meturna, adi gadong ndai si mekepurna, adi manok ndai si mburna. Bage kira-kira buah pemena ningen e. Si peduaken, i bas bangsa Israel nehken kerja rani e, e ncidahken kehamaten man Dibata. Buah pemena ningen e la ia mekarus. Adi siperdiateken kalak bali ersembah i Denpasar ah, jile kal tatana persembahenna man Dibata si sembahna. Gundari kita enggo mulai erbahan pesta kerja rani bage. Enggo kuidah kerja rani i bas runggu-runggunta GBKP enda pe. Enggo mulai kita ersikap lanai mekarus. Ya, lanai kita mekarus i bas piga-piga runggun. Mungkin lit denga runggun kari si lenga maksimal, banci denga kari si pekena ku bas wari-wari si reh. Tapi enda me cara kalak Israel, maka buah pemena e ngatakenca si mejilena ras ncidahken ia mehamat man Dibata, la ia nggit mekarus ersembah man Dibata. Em carana ersembah, Pendeta. Artina si terbaik me bage, terbaik, Pendeta, ya. Ya, ya. Jadi, kerna pelaksanaan si ndube ilakuken bangsa Israel, artina i bas ia nehken persembahan kerja rani bagi si ikataken ndai, Pendeta, bahwa uga bangsa e ncidahken kehamatenna man Tuhan i bas ia ersembah. Jadi kita pe kalak Karo me bage, Pendeta, bicara kap ndu reh kalimbubuta ku rumah, lo ka mungkin bicara dakan ndai, manuk ndai lo ka si pengkor-pengkor, me bage kira-kira, Pendeta, ya. Lo ka pe si bernungen, e ka si bereken, me bage kira-kira, Pendeta, ya. Tentu si terbaik. Tentu enda menjadi pengajuk kap kami, me bage, Pendeta. Ya. Uga artina si idah gerejanta GBKP genduari bagi kata ndai, artina ula min mekarus, ula min meros, janah megati bagi kata ndai, Pendeta, gelah enggo, bage me kira-kira. Jadi uga kin kira-kira menurutndu, Pendeta, artina i bas pelaksanaan kerja rani si iarapken i bas perpulungenta lebe me bage, uga nge enda kira-kira si iarapken kita, gelah min banci kari perpulungen e lit artina semangat i bas ia, i bas ndalanken kerja rani enda, Pendeta. Ya. Kuakap perlu turikenndu ka sitik, Pendeta. Jadi, da kam, sada lebe kerja rani enda em kap bentuk pengataken bujur, ya. Jadi, adi secara teologia siidah lit sitik rohna berbeda ras persepuluhen. Persepuluhen, si bereken persepuluhenta itu didorong dengan satu tanggung jawab. Ya. Ertanggung jawab kita gelah ula sempat dahin rumah pertoton, la kari tembe erkiteken kurang i je perduiten, kurang i je gegeh i bas nehken kerna program-program i bas dahin rumah pertoton. Jadi, persepuluhen didorong dengan rasa tanggung jawab. Tapi adi kerja rani itu didorong dengan ucapan syukur. Perban enggo leben si ialoken, maka ngataken bujur kita. Maka kerja rani la perlu kam ningkih situhuna. La perlu ningkih. Sebab Tuhan leben masu-masu kita. Memang jujur kita ku Dibata, tapi ula keri lit, la lit ninta. Tapi adi tuhu-tuhu kin la lit, labo tuntut Dibata kerja rani. Kai berekenndu adi la kam rani? Rani, iya. Jadi enda bentuk ucapan syukur. E maka pestaken nina. Jadi pestaken nina ngatakenca memang kin la kekurangen kalak si ersembah man Dibata. Ibereken Tuhan rejeki bas paksana, udan nusur i bas paksana, ngatakenca lebihen Dibata ngasup ngaturken geluhta asangken kita sendiri ngaturken geluhta. Adi kita sendiri, rusur nge enda tunggul kita bas kegeluhen e, adi beluhta siakap ngaturkenca, tapi man kalak si ernalem man Dibata, iberekenNa pasu-pasuNa rikutken payoNa, iberekenNa udan, iberekenNa rejeki man bana, seh maka la ia pernah kemalun i bas tengah-tengah geluhna guna banci ersembah man Dibata. Enda me konteks i ja Dibata erjanji ipasu-pasuNa ia ngiani negeri si iberekenNa man bana. E maka ersembah kalak enda iajari alu ermeriah ukur, ya, alu ermeriah ukur. Jadi la lit i je terpaksa iakapna guna ersembah man Dibata. Nah, enda me ia piga-piga hal si perlu siidah. Baik, bujur Pendeta. Genduari seh man bandu kap kami bendahara kami me bage, artina siidah bahwa i bas gerejanta GBKP kerja rani enda enggo me enda silakoken me bage, janah amin gia setahun denga ia kam bendahara umum lah ya, pertua ya, bang kami ya. Tapi kuakap enggo idahndu artina i bas gerejanta genduari, artina adi soal persentasi perpulungenta, tapi runggun-runggun si erbahanca tentu i bas data-data enggo lit me bage. Jadi secara jumlah lah siidah kira-kira gua nge enda man kam bendahara kami, artina berdampak nge kira-kira ku keuangan i tengah-tengah gerejanta kerna kerja rani. Adi ndai enggo kita ngerana soal teologiana, enda secara praktisna gua kira-kira man kam abang kami. Ya, bujur, Pendeta. Shalom man banta kerina, man kam kerina jemaat kami. Salam sehat, salam mejuah-juah man banta kerina. Jadi pertama lebe, kami selaku bendahara umum ngataken melala bujur man bandu kerina, jemaat kami si masih tetap mendukung kerja rani seh paksa gundari. Ate kami maka i bas semangat ndue tetap kita berkolaborasi untuk memajukan ras pe bertanggung jawab i bas pelayanan gerejanta. Jadi nindu ndai Pendeta kerna persentase kerja rani, enda mungkin i bas data si enggo ilit bas kita, enda i bas 5 tahun sebelumna lah ninta, enda kuban saja lebe perbandingen antara tahun 2021 ku 2025, setiap tahunnya memang enda meningkat nge enda persentasena. Adi nai tahun 2001, enda banci sidah maka i bas datata persentasena hanya 20,3 persen bage ia. Tetapi gundari tahun 2025, enda enggo seh 22,9 persen. Adi sibandingken ras tahun si lewat, enda adi kerna totalenna, tahun 2024, sada tahun sibandingken antara 2024 ras 2025, pencapaian 12 miliar 788 juta 768 592 ribu. Artina ia pencapaianna 21,5 persen. Bas 2025, enda totalna 14 miliar 866 juta 315 ribu 28 rupiah. Artina enda peningkatanna 22,9 persen. Sidah maka 2024, 21 persen, 21,5 persen, i bas tahun 2025, 22,9 persen. Jadi, sidah mana kenaikan enda kam nyata i bas data si enggo sibuat i bas keuangan GBKP secara sinodal. Ya. Bage ia, Pendeta. Baik, baik. Bujur man bandu bendahara kami, abang kami Ginting mergana. Jadi memang rikutken data si ndai iturikenndu, maka enggo terjadi peningkatan ya, abang kami, bendahara umum Moderamen, mulai bas tahun 2021 seh 2025 siidah, dari 8,4 miliar seh ku 14,8. Berarti artina siidah i jenda tingkat partisipan me bage, ya, i bas nehken kerja rani, tentu siidah, ya, puji Tuhan, enggo lit peningkaten me bage, puji Tuhan. Jadi, kira-kira man kam abang kami, adi ngerana kita soal kas umum Moderamen GBKP me bage, tentu kira-kira adi kerja rani enda, artina, sangat berpengaruhkah ku bas pelaksanaan program-program i tengah-tengah gerejanta? Uga nge enda kira-kira kerna hubungenna, Bang? Ya, silakan mungkin banci turikenndu. Bujur, Pendeta. Jadi, kerja rani enda memang labo banci kita anggap ia tidak mendukung lang. Bicara sekali setahun pe ia sidahiken, ia me enda salah satu sumber yang memang menopang pelayanan. Sebab kerja rani enda labo hanya kita pikirkan untuk jangka pendeknya, tapi enda guna persiapan masa depan gereja. Jadi, ate kami ngatakensa, maka memang lit piga-piga hal yang memang perlu kita sieteh nge enda kerna informasi, maka kerja rani enda memang bicara nangkih pe ya, Pendeta, naik persentasena. Ya. Dia memang turun urutan jadi urutan ketiga. Sehingga kerja rani posisi 21 persen. Sementara tahun si lewat, ia la kami salah posisi kedua. Jadi sidah maka perpuluhan gundari, enda pe kita apresiasi jemaat, maka perpuluhan gundari meningkat menjadi urutan pertama. Bage ia. Oh, sebagai sumber pemasukan kas umum Moderamen, ya. Jadi memang harapenta memang adi si telu enda, perpuluhan, kolekte umum ras kerja rani enda memang harus sitingkatkenlah guna mendukung kegiatanta kerina i bas pelayananta, Pendeta. Bage me ia. Baik, bujur, bujur, Bang. Jadi, tersungkun-sungkun ka ukur kami jenda, man kam pendeta kami, kerna kerja rani enda, artina, adi kami nai waktu ngudalah kitik denga, langa bo istilahna denga hal si umum bagi kami istilah si enda, Pendeta. Kira-kira bas gerejanta enda, Soal pelaksanaan kerja rani enda, mulai katawari nge kira-kira, Pendeta. Ya. Artina ras siarapken ka erdah kam, em kari mabai perpulungen semakin hari semakin lit turah kesadaran bagi kata ndai, Pendeta, i bas ndahkenca. Jadi bujur, Pendeta, jadi kerina perpulungen si mehamat, maka ope 2005, ope sinode 2005, maka siidah melala kal bentuk persembahen amplop i bas GBKP, ya. Si kuinget saja lit gelgel di bawah 2005, emkap lit amplop sehna Berita Si Meriah, lit amplop Minggu Penjayon, lit amplop Minggu Inventaris, lit amplop Minggu Sending, ras lit ka adangen ngawan, gundari enggo banci kataken bagin persepuluhen i bas, atau bentuk adangen ngawan enda mbarenda tanggung jawab ngawan. Jadi enda me kira-kira siidah sope 2005 bentuk-bentuk amplop. Tapi labo maksimal gelgel idah gerejanta si enda, tapi labo sekedar la maksimal. Lebih asa si e, maka 2005, i bas sidang sinodeta, maka i je iulihken tah pe ibabai gerejanta guna menerapken persembahen si lit palasna i bas Pustaka Si Badia. Jadi dua si igalakken, langa di persepuluhen, maka enggo me lit sope si e, tapi lenga igalakken. E maka si igalakken ningen e isosialisasiken alu mehuli, iajuk alu mehuli. E maka kenca 2005 iputusken maka persembahen si itekanken i bas tengah-tengah gerejanta, si isosialisasiken i tengah-tengah gerejanta, e me kap si lit palasna i bas Pustaka Si Badia, erdandanken si e maka jenari me subuk persepuluhen bage pe kerja rani si cakapken kita i bas berngi enda, i jenari mulai tuhu-tuhu isosialisasiken ras idalanken. Janah terus ia bertahap, bertahap sebab engkai lenga bo kerina runggun paksa si enda dalankenca, janah lenga bo kerina mestaken kerja rani enda. Aku itempatken mulihi kenca dung sekolah S2 i Simpang Enem, ya, i Simpang Enem tahun 2012, i je ipestaken kerja rani ndai alu mehuli, maka peningkaten kenca pesta e i samping ibandingken ras amplop si lakoken sope si e, maka peningkatenna telu kali lipat, ya, asangken amplop. Jadi lit kenaiken sekitar 300% dari pemere perpulungen man Tuhan. Jadi, engkai maka bage? Aku si kuidah bagenda. Engkai maka banci maksimal ia arah pesta? Sebab kerja rani e ndeher ras budayanta. Je lit perjumpaan antara Injil dan budaya. Umpamana kita pe, perban kalak Israel pe ndube agraris, janah kita pe agraris i bas erti nuan-nuan nge ndube lebe benana Israel, bage pe kita seh paksa gundari teremen nge nuan-nuan perpulungenta, maka gelar kerina kerja tahun i bas kita kalak Karo, di samping lit kedungenna gelar i bas perayaan nasional bagi 17 Agustus, tapi selain si e, maka rata-rata gelar kerja tahun erkaiten ras tingkat pertumbuhan page. Umpamana rebu-rebu. Nah, enda ope merdang. Kerja tahun rebu-rebu. E maka merdang merdem. E sanga kita merdang kerja tahunna. E maka nimpa bunga benih. Enda sanga page erlayo. Mulai ia nggulung. Page jem kerja tahun nimpa bunga benih. E maka ngerires bagi Batu Karang contohna. Ngerires, nai mereman page e, sanga page beltek. Gelah banci tetap mbuah ipasu-pasu juma ndai, ibereken nakan, sebab iakap kin lit tendina kerina page enda pe. E maka mahpah. Jadi mahpah enda me sanga rani. E maka arusna kerja tahun mahpah, em si meriahna, sebab e waktu panen kin mahpah. Mahpah, ya. Kerja tahun mahpah. Janah i bas mahpah enda lit mutik. I bas kalak Karo, babana sumpit, pilihina page si mburnisna, buatna sempungo, iketna pake padang tegoh, iketkenna bas sapo, buatna pinoh, telapina, semburina, e maka banna totona, gelah tahun si reh, banci reh mbuahna pagena. Ya, buah jambe, buah kelawes, tendi pagi ola ko lawes, nina umpamana, ya. Jadi, kira-kira cara kalak Jahudi ngataken bujur man Dibata si tandaina ndube, tapi ngatakenca kerja rani e jumpa ras budaya Karo, seh maka bagi kerja tahun kin arusna. Bage me ia perayaan kerja rani, man-man meriah, ras ngataken bujur man Dibata alu meriah. Jadi, sumpit si dem alu persembahen ndai, em bentuk pengataken bujur ndube kalak Karo. Arusna kita gundari lebih asa si e ngasup kita merekenca. E kuakap. Baik, baik, bujur Pendeta. Baik, perpulungen si kelengi Tuhan, kam kerina kekelengen kami si tetap setia i bas ngikuti acara podcast Moderamen GBKP, bas berngi si sendah, sope kita nerusi kerna podcasta enda. Jenda pe, la kami lupa ngataken bujur nandangi kam kekelengen kami si tetap setia guna mendukung acara podcast Moderamen GBKP. E mekap kekelengen kami, piga-piga igelari kami jenda, si pemena, Pertua Alfredi Ginting, tah pe Bapa Alniko Ginting, GBKP kilometer 4 Percetakan Prima Jaya, Jalan Dokter Mansyur, Komplek USU Medan. Si peduaken Pertua Bapa Harfan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, Tukang Mas dan Berlian Sue Arih, Jalan Pasar Pringgan, Medan. Si peteluken pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, Naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Si peempatken Panglong Barus, menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan, atas nama Adrianus Barus. Lima, Artistika Kekri, owner Robert Sitepu dan Silvi Renita Beru Tarigan, Jemaat GBKP Jalan Kota Cane, memiliki empat toko, pusat di Simpang Katepul, cabang di Tugu Bambu Runcing, cabang Tiga Panah, Balai Milala Mas. Keenam, bersama kita hari ini, Pertua Agustinus P. Ginting, GBKP Runggun Setia Budi Medan, Bendahara Umum Moderamenta, PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan, Kantor Pusat, Jalan Tempua, Taman Tempua Residen, Blok R1 Ring Road, Gagak Itam, Medan. Ketujuh, Pertua Ridwan Tarigan, UDG Tarigan, menjual daging babi pusat Pasar Kabanjahe. Yang kedelapan, Jenda Mita Beru Sembiring, Yayasan Sola Gratia Durin Simbelang. Man bandu kam kerina kekelengen kami si tetap mensupport acara podcast enda, ikataken kami melala bujur, Tuhan tetap si masu-masu kam kerina. Jadi, man kam narasumber kami, sope lenga iterusi kami bas penungkunen kami, kap kami jenda banci lebe siidah kerna piga-piga kekelengenta ya si berpartisipasi i bas Facebook, ntah pe e mekap i bas YouTube Moderamen GBKP si isiarken kita secara live i bas berngi sendah. Jadi jenda pe sapa kami piga-piga kam kekelengen kami si alu setia menyaksiken, e mekap kekelengen kami Hera Bangun, amin, nina pendeta. La pernah kekurangen kalak si ernalem man Dibata, simpar buah peraninna, amin ninta, bage pendeta ya, ras abang kami ya. Bage pe pendetanta, Pendeta Calvinsius Jawak nina, mari ersikap kita guna nehken kerja raninta, tentu endam si iarapken kita pendeta. Arah podcasta pe endam jadi pengajuk gelah tambah-tambah keriahen semangat man perpulungen bas kita kari nehken kerna kerja rani enda. Bage pe Elangsa Ginting, mejuah-juah man bandu kam kekelengen kami Ginting mergana. Bage pe Jimmy Tarigan, selamat malam, salam mejuah-juah, selamat malam man bandu kekelengen kami Tarigan mergana. Enda bagian dari tim Paria GBKP. Bage pe Jupredi Singarimbun, memberi ketika kita punya sedikit jauh lebih berharga daripada memberi ketika kita berlebih. Kerja rani, mari bereken si terbaik man Tuhan. Amin. Endam harapenta tentuna man kam kekelengen kami Singarimbun mergana. Anggun Barus, amin pendeta nina, bujur, bujur man bandu kakak kami. Bage pe lit ndai penungkunen arah pendetanta Eliraninta beru Sinulingga pendeta, nina kai kin makna pestaken e pendeta, uga kin seharusna artina ipestaken ningen e, kuakap e pe kari perlu ka iturikenndu. Ya. Pendeta kami, silahkan pendeta. Ya. Jadi adi siidah bas kalak Israel ndai, maka i bas Ulangen 16, ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, kalak Lewi, jadi siidah i je ya, ras keluarga lebe. E ngata pesta, ertina ermeriah ukur e pesta, man-man, ya. Jadi ermeriah ukur e maka ras keluarga, e lebe. Anak-anak, suruh-suruhen, berarti adi lit karyawanta pe, bagi bendahara nterem karyawanna. Jadi ikut dia ermeriah ukur e, ikut ermeriah ukur. Maka ras kalak Lewi, kalak Lewi enda imam-imam. Jadi imam-imam, pertua diaken, pandita, ikut man-man. Kalak pertandang, enda pertandang anak melumang diberu balu-balu, enda kelompok rentan i bas masyarakat, si megati ilupaken. Adi gundari, nin kelompok-kelompok si apai kin si kurang perdateken kalak. Si perlu i je banci ras-ras kita man, umpamana. Ntah pe sitenahken gantian unit-unit si lit bas gerejanta. Tahun enda kita ras Alpha Omega ka, sitenahken ia kerja rani e. Mulih kari ia, bereken ka luah te babana deba. E me nia terjadi. Jadi, la terjeng kita ka baba panganta, kita ka ngenca besur. Jadi la bage. Bas kita kerja rani e pe enggo erbage-bage pemere Dibata si nanami ras-ras, ya. Janah ulihna pe nampati kerina unit pelayanen ras program kerja si lit bas gerejanta. Jadi 40% enda isetorken ku Moderamen GBKP, jem biaya kegeluhen panditanta, vikarista, si sekolah, ya. Bage pe biaya kantorta, biaya tamuta, bage pe biaya partnership, sekolah S2, macam-macam. I bas pembagin persembahan, pemakaian persembahan i bas kerja rani te. Jadi gunana menunjang kerina program-program kerja gerejanta. Maka arah kita erpesta, arah kita ermeriah ukur, gerejanta pe megegeh ia secara finansial, seh maka la lit program si lolo erkiteken kekurangen duit. Ya, bage kira-kira. Bujur, Pendeta. Jadi, enggo cukup jelas me bage, Pendeta, artina pestaken e uga kita banci ras gejapken bahwa keriahen i bas pasu-pasu Tuhan e la terjeng kita si ngenanamisa, me bage kerina, Pendeta. Siakap si tenahken rikutken kai ndai jiwa-jiwa si lit bas pustaka. Baik. Mungkin lit tambahen i bas kam, bendahara umum kami, kerna artina pengajuk tole nandangi perpulungenta kerna kerja rani enda. Bagem kira-kira, apalagi siidah uga artina perpulungenta genduari bas tep-tep runggun dah kam la seri kerina, artina soal materi ntah pe soal pasu-pasu si ialoken i bas Tuhan nari. Mungkin banci ka tole isehkenndu man abang kami. Ya, bujur Pendeta. Jadi akap kami ndai dah kam karena teologina enggo jelas ban Pendeta. Ya. Artina, semangat kita erkerja rani memang harus tetap kita lestarikan lah. Sebab bagi nina Pendeta pe ndai melala kal, gua ningku efekna lah. Ya. Dikune kita la ras-ras mensukseskan kerja rani. Ras pe ke depan, ya, labo lit kebiaren enda, Pendeta. Ya, amin. Iya, kita enggo nge enda berena lebe maka rani kita me bage. Rani. Ue, sinuan-sinuan me sisuanken ke lebe, enggo sisuanken. Maka sewaktuna, ya, kita, ya, berbagilah. Berbagi enda mungkin endalah ia kerja rani, berbagi rejeki, memberikan, kai ningku, persembahan si merim, ya, bage, yang pantas. Terkadang memang i bas kerja rani Pendeta melala kang bage, bage. Terkadang takut ia bage. Sementara enggo nge enda ningen me bage, Pendeta. Labo lit kebiaren i bas kita mere, apalagi untuk pelayanan Tuhan. Amin. Ya. Ya. Kuakap bage saja, Pendeta, ula kita sitading-tading. Ya. Iya, rugi kita la ikut kerja rani, bage ia. Sangat rugi me bage, Pendeta. Idah, ue, sada lebe bagi kata bendahara, ula tading. Ertina kerina min, kerina runggun ngelakokenca. Oh, iya. Ula lit runggun si absen erban kerja rani. Iya. Si peduaken, mulailah pestaken, ula amplop. Ula terjeng bagi amplop saja, bagi si gelgel, lit ndai kusingetken maka di bawah 2005 ndai, melala amplop-amplop, minggu sending, minggu penjayon, minggu sehena Berita Si Meriah. La maksimal ia, tapi pestaken e gelah nuansa pasu-pasu Tuhan e pe ras-ras ngenanamisa. Memang kurang pe sendah tahun enda aku, Rani, temanku lebih ka, maka e jadi sada keriahen man banta ras-ras. Bage, jadi lit kebersamaan i je, lit keriahen, janah man kalak si kekurangen pe lit ka nanamna kita Rani. Lit nanamna man kalak si kekurangen e Rani kita, maka ia pe ikut ngenanamisa. Em perlu ras-ras ikelola alu mejile, e maka ban panitiana, gelah panitia pe tiap tahun ganti ban gelah sendah sektor sada, tahun si reh sektor dua. Masing-masing iajari uga erban kreasi ia. Uga carana, tahun enda, enda metodena, tahun si reh banna ka tambahenna, bagem kira meningkat terus kreativitasta, seh maka suasana ras nuansa kerja rani e pe banci tetap reriahna dari masa ke masa. E kuakap perlu kal lakoken kerina, janah pestaken, ban kreativitas i je, tenahken kerina teman-temanta si patut siakap ras-ras kita ngenanami pemere Dibata si enggo leben sialoken. E kuakap ndai tambahen arah bendaharanta nari. Bujur-bujur Pendeta, bage pe man kam abang kami. Tentu bicara dah kam lit artina ndai, soal kesadaran ndai ninta me bage Pendeta. Tentu berdampak ka nge enda kari soal uga kita banci mere man Dibata. Tentu bicara lit kari penaman ka signifikan pe, bendahara pe me senyum-senyum ia. Semakin kuat kita. Semakin teguh, artina keuangan GBKP lebih lah untuk menopang. Iya, betul. Enda gugup-gugup kang man. Ue, payo, ue. Jadi bendahara pe, ya, banci tuhu-tuhu, ya, smile me bage, Bang, ya. Enda senyum pe mesera bage kira-kira. Ya, jadi memang enda pengharapan. Janah memang enda megati, i bas lapangan lit denga ka piga-piga terjadi ras kebingungan bage Pendeta. Bagi kata ndai soal ipestaken, soal keriahen e dah kam, bagi tak kalak Karo lit ka istilah dah kam kerja si nguda, si tengah, si ntua nina umpamana bage Pendeta. Artina dah kam, kebijakan lah i bas runggun. Cuman mungkin Pendeta, membijaki soal tentu adi lit na pesta enda dah kam tentu lit kam biaya Pendeta. Jadi uga nge mungkin kari baik bendahara ntah kam sekretaris kami, banci kari artina meluruskan, artina i bas realita i perpulungen, melala artina program e program rempet Pendeta. Tidak diprogramkan untuk tahun ke depan, mempersiapkan kerja rani enda Pendeta. Bage. Makana lit piga-piga perpulungen e, asa kai dat kerja rani ndai, asa kai pengeluaranta potong ya. Uga kin kira-kira, menurutndu kerna si enda Pendeta, uga kin si Jadi kita dah kam situhuna diajari kari pe banci tambahi bendahara, maka sistem gerejata kan pakai program tahunan nge kita. Jadi kai si lakoken kita tahun si reh, enggo si programken janah enggo sianggarken. Jadi labo sipotong lebe kerja rani e maka si bagiken persentasena, 60-40, lang. Tapi memang biaya pesta e siprogramken kin. Arah pemere Dibata si 60% tahun enda, arah i kam kari sisisihken untuk biaya tahun si reh, guna sada bagin program, mbiayai program arah ulih kerja rani e. Seh maka memang kin kerja rani e adalah enggo ianggarken baik dari segi biayana. Biayana, ya. Bage ia. Janah ulihna pe arus kita bagenda. Dibata si masu-masu gerejanta e, arus kita tek, maka la pe tukang-tukangindu persenna, bias ban Dibata, program runggun e, bage. Arus kita tek. Sabap katawari nari kita buktiken kinitekenta la bas gereja, ya. Betul. E maka ula umpamana si tukang-tukangi siakap maka bias program gerejanta, lang. Ban tukang-tukangi maka bage-bage lalap. La lit kemajuan. Ue, lang adi bujur kita, kai kin serana kak Tuhan masu-masusa. Betul, betul. Gundari nin saja, Nabi Elia, perik kak narohken roti bana pagi-pagi ras karaben. Kita biasa mere man perik, enda perik banci mere man manusia, engkai? Adi Dibata kai kin la banci banna. Soal kesetianta ras kebujurenta nge enda ndalankenca. E saja nge si utama. Kuakap, banci kuakap kari. Tah lit tambahenna, Mas, bendaharanta. Iya, jadi, mungkin enda banci cerita pengalaman mi bagi. Iya, silakan, Bang. Artina, di kami bas Runggun Setia Budi. Adi kerna kerja rani Paskah Natal enda da kam enggo memang ibajetken, enggo lit memang pendanaanna. Iya. Ras pe memang enda kepanitiaanna pe gantian bagi nina pendeta ndai, per sektor. Jadi setiap tahun ganti, setiap tahun ganti. Jadi kegiatan bas kerja rani total memang kerina iban sistem hitungenna la lit pernah sekali pe nempel je biaya-biaya si deban. Iya. Adi kita memang kerja rani tok. Jadi labo lit kegiatan si deban. Ras pe perban ia enggo iban memang enggo terjadwal kerina ras pendanaanna pe enggo ibajetken, maka labo kita pernah motong kegiatan. Ya. Dikune memang lit pe, kami pernah kang kejadian enda 3 tahun si lewat, terlampau berlebihan mungkin, terkadang me deka melala ka, kai gelarna, keluarga reh, si pas libur kai bage reh kuat. Terakhir memang enggo melala kita ikut bas kerja rani, otomatis deka melala yang harus kita siapkan makanan kai, over budget. Iya. Em, kami ras-rasken kami, Pendeta. Kami ka je ras-rasken ya. Ya, di model GBKP enda deka meripe-ripe luar biasa. La muat galangna, tapi muat bagin kerina. Iya, betul. Akhirnya kai, ya kerja rani full. Full, ya. Iya, sesuai dengan arahan moderamen lah. 60-40, tanpa ada diotak-atik. Betul, betul. Artinya Pendeta, ya, labo min ninta, labo kita ngenda uga ya Pendeta ya. Bahasana, ih, gejap-gejapken lah. Bagi Pendeta. Nanam-nanam. Nanam-nanam lah. Oh, nanam-nanam. Gejap-gejapen ya. Nanam-nanami lah kam mere kerja rani. Betul. Me bagi Pendeta. Betul, betul. Dekam banci ka nggak keri penggejapenta la keri seri. Adi kuakap sering kerina Pendeta, adi enggo memulai seh ngenda mon-mon terkadang kita belum berani. Tapi begitu sudah kita mulai, oh, ternyata labo ngurangi si lit e. Bage ya, Pendeta. Bage mekap kami, Pendeta. Bujur-bujur man kam bendahara ras abang kami Pendeta bage sekum. Jadi, enggo ndai ituriken man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, maka apalagi bas tahun enda si jadi fokus pelayanenta relasi ras Dibata me bage Pendeta ya, nandai Dibata, tentu enda pe kari banci mabai kita gelah ngasupna nggejapken uga kinirasadanta ras Tuhan, uga Dibata enggo masu-masu geluhta bagi nina bendahara bage pe ras sekretarista ndai. Tentu ula kita mbiar, ya, i bas kita kari ngelakoken kerna kerja rani tengah-tengah gerejanta. Janah enda menjadi sekaligus pengajuk nandangi kita kerina perpulungen. E maka, jenda pe piga-piga sapa kami kekelengen kami, kam si tetap setia menonton i bas Facebook Moderamen GBKP. Amin gia la tersada-sada ibelas kami gelarndu si tetap setia menonton, tapi bujur ikataken kami man bandu kerinana i bas partisipasindu. I jenda pe lit piga-piga ka komentar, enda Herlin C. Maharaja bendaharanta enda Pendeta, Tulpaser nari. Amin, tetap semangat mereken si mehulina man Tuhan, bujur, bujur man bandu. Aswan Sitepu, selamat malam, malam. Om Depari, kita dukung dan sukseskan kerja rani i gerejanta GBKP. Enda harapenta, Etika Meliala, siap Pendeta nina. Jadi, kuakap enggo tangkas me bage bang ya, ras Pendeta kami, kai ndai si enggo ipeseh kita. Janah endam sada nari kap kami Pendeta, i bas nehken kerja rani enda Pendeta. Siapakah yang artinya, adi ikataken wajib ninta, mungkin si berhaklah ya, i bas ia ikut muat bagin nehkenca. Apakah artina melala kap gereja, per keluarga saja? Atau ya, rikutken uga gelarna, ya, si ia enggo lit peraninna, mau kira-kira Pendeta, uga ngin kira-kira Pendeta gelah perpulungenta pe kari mungkin semakin jelas Pendeta. Jadi tentu kita istilah ngawan ya. Iya. Jadi ngawan ningen e tentu adi kita enggo erkeluarga, enda tentu sisehken ras keluarganta mengatakan bujur man Tuhan, persembahan kerja ranita. Janah adi anakta enggo ka ia ngawanken janah enggo ka erdahin, banci ka endeskenna kerja ranina. Iya. La mesti ikutkenna, sebab ia enggo ngawan. Ngawan, bage. Ngawan ningen e salah sada bas liturgi ngawan, nanggung adangenndu bas GBKP enda ningen. Jadi lit i je tanggung jawab maksudna. Betul. Jadi kalak si anakta si enggo erdahin, wajar nge ras tuhu-tuhu kal iarapken ikut ia mereken kerja ranina sekali setahun. Jadi persepuluhen sekali sebulan, kerja rani sekali setahun. Iya. Bage me ia frekuensi i bas kita ngataken bujur, la terjeng bapa nande si bas keluarga, tapi anakta pe si enggo erdahin, enggo ka ia ngawan, lit peraninna, lit peraninna, iya, maka enda iarapken kal ikut ia ermeriah ukur i bas kerja rani enda mereken persembahenna. Bujur Pendeta, kuakap enggo jelas man perpulungen pe bage, sebab lit ka pikir-pikirku ndah kam hanya patokkenna per KK, enggo bage. Jadi, enda pe masuken si mbaru kap kami man banta si megi-megi bahwa kerina si enggo artina nggejapken pasu-pasu Tuhan lit ulih peraninna, artina ihimbaulah me bage Pendeta ya ras abang kami ya, gelah ia pe ikut muat bagin. Pengalamanndu bas runggun gua kira-kira sebagai perpulungen, Bang? Si e me enggo idalanken gua kira-kira? Ya, Pendeta. Adi kami, bagi tahun si lewat pe rayaken kami. Ya. Artina, ciri khas ras pe kerja rani enda kam buah, bawa buah, per sektor kari banna, dung e lelangken, nambah-nambahi kadi saja. Ya, ya. Nambahi operasional kegiatan. Kegiatan, ya. Oh, baik. Ilelangken bage-bage ia. Jadi, maka arah si bagiken kegiatan bagenda, ya, teridah memang gundari kerja rani bage. Betul, betul. Memang ia benar-benar acara kerja rani. Nah, bagendalah bagi semeja enda me, idah memang kita podcast enda pe ncakapken kerja rani, me bage Pendeta. Enda ulih rani. Ulih rani. Jadi, bas runggun e pe tergantung kita ngah kerina Pendeta. Baik, yang penting, baik, Bang. Adi setelah reh arah Dibata, la mungkin kita la nggit muat bagian. Tentu bentukna labo artina si olang-olangi me bage, Bang, ya, ras Pendeta ya. Tapi dasarna lebe keriahen ukur i bas ia enggo nggejapken pasu-pasu Tuhan ndai me bage. Cuman memang enda lit nungkun kekelengenta Pendeta, banci nge bas kerja rani e la imeriahken, tapi bentuk janji iman nina Pendeta. Si pertama nce, jadi adi kerja rani ilakoken la alu bentuk kerja-kerja, uga nge kira-kira Pendeta nina. Ya, jadi tentu bagenda. Idealna, sada, darami runggun rusur i ja kira-kira paksa panen, adi kin ku juma ndai, i ja musim panen. Iya. Jelah, umpama labo kita terikat kal bulan 7. Iya, iya. E maka, sidah melalang enda runggun, lit bulan 9, lit nge bulan 10. Iya. Sabap je kami panen nina. Jadi enda situhuna memang sada bentuk pengataken bujur man Tuhan. Adi janji iman sada bentuk si berbeda situhuna, beda kulturna. Janji iman kan sesuatu yang kita harapkan, kita akan berikan ke depan. Nah, jadi situhuna jiwa kerja rani enggo leben kita ngalo. Maka gelarna pe kerja rani. Jadi si persembahken. Maka si persembahken. Bage, leben enggo sialoken, sigejapken ia. Janah adi la pe kita ku juma dalam erti arah pemere Dibata sada tahun, si bereken sebagai pengataken bujurta man Dibata. Betul. Bage kira-kira. Berbeda ya janji iman bage. Beda, beda, beda karakterna. Karakterna, ya. Jiwana enggo berbeda. Oh, iya. Adi janji iman kan sesuatu ada targetta, iya, bangun kita, si langa si idah, oh, bage Pendeta. Iya. Yang belum kelihatan. Iya, betul. Janah ia buen ia istilah janji iman enda kam bagi kalak erkahul, ya bagi kalak kai gelarna ernajar. Iya, betul, bage ia bentuk-bentukna ke depan. Tapi enda enggo leben sialoken, e maka sisehken pengataken bujur. Jadi janji iman e banci ka mon-mon bagenda Pendeta, kutargetken kari kuakuken 2 juta. Iya. Bas waktuna kari, la kepeken seh si 2 juta ndai enggo. Jadi sada nari ndai, iya, si mejilena pestaken. Pestaken, ya. Saja daripada la ka sama sekali, ya, bagi, enggo da kam ula min mekarus teta, bagi ingin ndai, maka pestaken ingin e gelah ersikap lit panitiana, ulihna pe banci meriah siakap natapsa. Betul, betul. Betul, Pendeta. Baik, jadi enggo terjawab man kam kekelengen kami, Aswan Sitepu ras Berlin Lumban Gaul. Ya, jadi, rikutken waktu nge kap kami, Pendeta, me bage, man kam pe kerina kekelengen kami, si tetap setia guna ngikuti acara podcast Moderamen GBKP bas berngi sendah. Erkiteken waktunta pe enda enggo erkesehen, ras enggo kuakap cukup-cukup jelas ya, kai si ituriken pendetanta sebagai sekretaris umum Moderamen ras pertuanta sebagai bendahara umum Moderamen GBKP. Janah sope lenga itutup kami, i jenda pe sekali nari kami ngataken bujur man kekelengen kami si tetap alu setia mendukung acara podcast Moderamen GBKP. Si pertama man bandu Pertua Alfredi Ginting, GBKP kilometer 4, Jalan Dokter Mansur, Komplek USU Medan. Dua, Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, Tukang Emas dan Berlian Sue Arih, Jalan Pasar Peringgan, Medan. Si peteluken, pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, naras Insinyur Julianus Ginting Suka. Si peempatken, Panglong Barus menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan, atas nama Adrianus Barus. Lima, Artistika Cakery, owner Robert Sitepu dan Silvi Renita Beru Tarigan, Jemaat GBKP Jalan Kota Cane. Ada empat toko, toko pusat di Simpang Katepul, cabangnya di Tugu Bambu Runcing, Tiga Panah, dan Balai Milala Mas. Si peenemken, Pertua Agustinus P. Ginting, Bendahara Moderamen GBKP, GBKP Runggun Setiabudi Medan, PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan Kantor Pusat, Jalan Tempua, Taman Tempua Residence, Blok R1, Ring Road, Gagak Itam, Medan. Tujuh, Pertua Ridwan Tarigan, UDG Tarigan, Pusat Pasar Kabanjahe, menjual daging babi. Si pewaluhken, Ibu Jenda Mita Beru Sembiring, Yayasan Sola Gratia, Durin Simbelang. Maka man bandu kam kerina kekelengen kami, Tuhan si masu-masu kam kerina, sehat mejuah-juah, tambah-tambahi Tuhan kesehatan, rezeki beriken Tuhan man bandu. Baik Pendeta, sope kari si tutup alu pertoton, mungkin kam kari si maba pertotonta Pendeta. Si terakhir kap kami enda Pendeta, bage pe ras bendahara umum. Artina iberekenndu sada statement pengajuk man kerina perpulungenta, khususna pe ngidah situasi si genduari Pendeta. Bendahara kari lebe, maka aku kari nutupsa. Bage sekalian kari tutup Pendeta, ya, mungkin artina kan kita pe ngidah uga situasi si genduari si terjadi, si cukup-cukup berdampak pe khususna ku bas perekonomian. Ya. Bage me kira-kira nane perpulungenta. Jadi, bandu artina pengajuk man perpulungenta, man abang kami. Ya, jadi bujur, selaku kami Bendahara Umum Moderamen, kami tetap mengajak kam kerina warga GBKP, i bas kita tetap menghidupi semangat kerja rani. I bas masa si mungkin sulit, ya, masa enda perekonomian pe mungkin berdampak i bas keamanan ras pe geopolitik si lit i negarata enda, tapi tetaplah kita mengandalkan Tuhan, labo lit si metahat, tetap kita bergandeng tangan, saling menopang ras bersama-sama bertanggung jawab dalam pelayanan serta pengelolaan sumber daya si ibereken Tuhan ras pe si ipercayaken Dibata man banta. Ketika kita bergerak bersama, pekerjaan yang besar akan menjadi ringan dan pelayanan Tuhan akan semakin berkembang. Bagenda me, Pendeta? Baik, bujur, bujur. Man kam Bendahara Umum Moderamen. Ya, jadi enggo kuakap mejile ndai ban bendaharata, aku pantun kubahan sada, ya, i bas penutup enda. Batang tualah i bintang meriah, baba buahna ku kan Dibata. Bahanlah kerja ranita alu ukur meriah, tandana kita mehamat man Dibata. Mari ras kita ertoto. Amin. Bujur Bapa, enggo ras-ras kami ercakap kerna kerja rani tahun 2026 enda. Enggo pasu-pasundu katandu si cakapken kami. Janah Kam si pepankenca katandu e, ku kerina pusuh kami ras kerina teman kami si ndengkehkenca pe, i ja pe ia ringan sada persada. Maka Kam, Tuhan, si pepankenca katandu si cakapken kami kerna kerja rani enda, maka enda perentahndu, enda me isuruhndu gelah tetap idalanken kami alu dem komitmen. Maka kerina si lit bas kami, rehna bas Kam nari, janah ngulihkenca ngenca kami, tanda pengataken bujur kami sada bagin i bas kerja rani e. E maka bahan maka kerina runggun-runggun gereja pe ersada arih erbahan pesta kerja rani tahun enda, tandana kami mehamat man bandu, tandana kami la mekarus man bandu, tandana kami ngataken bujur man bandu. Pasu-pasundu kerina teman-teman kami si enggo jadi donatur i bas acara podcast enda. La ia kekurangen, erlipat ganda keleng atendu marer lalap i bas kerina kegeluhenna ras usaha-usahana, terpuji dingen termulia Kam. Pasu-pasundu pandita kami si mbabai percakapen, pasu-pasundu kerina tim IT, pasu-pasundu kerina unit marturia. si enggo tuhu-tuhu mereken dirina guna banci terus mensuksesken acara podcast enda tep-tep wari Senen jam 8 berngi. Bagem kerina pe perpulungenndu, pasu-pasundu kerina, si banci ndekehkenca pe malem atena i bas kerina kegeluhenna. Sirang gia kami ntisik nari, tetap kami meriah ukur, tetap kami lit bas pasu-pasundu, janah tetap kami lit i bas dame si rehna i Surga nari. Bujur i bas kerina kiniulinndu Bapa, i bas Kristus Jesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Amin. Baik. Bujur man bandu kam pendeta kami, Pendeta Yunus Bangun, Sekum Moderamen GBKP, Tuhan si masu-masu kam bas pelayanen bage pe ras jabu, bage pe man kam abang kami Pertua Agustinus Ginting sebagai bendahara umum Moderamen GBKP. Tuhan tetap si masu-masu bas pendahinndu, keluarga pe tetap pasu-pasu Tuhan. Baik man bandu pe kerina kekelengen kami, ikataken kami bujur man bandu kerina, i bas kam enggo alu setia ngikuti podcast Moderamen GBKP bas berngi sendah, janah jumpa ka kita i bas programta i bas wari-wari si ku lebe enda alu tema-tema si berbeda ras narasumber si berbeda. Janah alu sada pengarapen, gelahna kita tetap sehat mejuah-juah, Dibata tetap si masu-masu kita kerinana. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Baik.